Òrùka ti dáwọ́ ná, di olólùfẹ́ rẹ̀ mú. Kò sẹ́ni tó lè yà wá títí láé, títí láéláé. Òrùka ti dáwọ́ ná, di olólùfẹ́ tó lè yà wá títí láé. My dear wonderful and amazing people. Oh God. I wish to be like Queen Naomi. Oh God, God, love is beautiful. Love in the air. My dear wonderful and amazing people, I brought una another proko, another hot gist wey dey fly for social media, and allegedly, they say that Kabiyesi, Kabiyesi o, Ooni of Ile-Ife, Ooni of Irisha. Hey God, the great man of Ile-Ife, the great man, the lion of the lions. Hey, my dear wonderful and amazing people, Kabiyesi has done it again. He has done it again to Queen Naomi. He really surprised Queen Naomi. He surprised Queen Naomi. As we dey talk, the news dey fly for social media. I say make I carry una come una domot, make I tori una, because I no go fit keep this wonderful news by myself. Oh my goodness. Valentine time is tomorrow, but Kabiyesi say no, lie lie, that he want to start his own today. The surprise start today. Oh my goodness. My dear wonderful and amazing people. As I dey gist una, as dey bring una this aproko, this wonderful aproko wey dey sweet me for heart. Hey, they say that Kabiyesi surprised Queen Naomi. You know, Queen Naomi, she's a prophetess, and she have other, not only that she's also a prophet, not only that she is a prophetess, but she also have other businesses that she is running. Hey, my dear wonderful and amazing people. They said the drama wey happen for the palace today no be small thing. No be small thing. No be small. You know, Queen Naomi knows the way to Kabiyesi's heart. That's wetin he use hold this man. They say that when you know the man of a heart, you go hold am tight. He know the way to Kabiyesi's heart. He know. He know how he dey take dey press the button of Kabiyesi well well. That's why e come be like say Kabiyesi get special thing wey he see for Queen Naomi body. No be say he get. But because Queen Naomi knows how to get him. My dear wonderful and amazing people, no be small matter o. They said as Queen Naomi come step in for the palace, as he come back from in church today, you know, today na Friday now. They dey have prayers. So as she come come back, she saw Kabiyesi dey rest for im chamber. Im dey rest for im chamber, come dey make call. She come kneel down. As she kneel down dey wait, Kabiyesi come say, "Ah ah, wetin dey happen? Wetin dey happen?" He come tell am say, he come dey make am dey show am sign. Kabiyesi come dey show am sign. Come dey show am sign, ah ah, wetin dey happen? Say he no understand. He come dey show am sign like this. Na so Queen Naomi no even mind. She come kneel down dey wait for am. As he come answer the call finish, my dear wonderful and amazing people, no be small matter o. Na so Kabiyesi come begin dey shower praises for, as in Queen Naomi come begin dey shower praises for Kabiyesi. He come dey call am, "Ọkọ mi, ọkọ mi." Na so Queen Naomi come tell am say, "The lion of Ile-Ife, the lion of Ife." Ah ah, my dear Queen Naomi, I give you hand. I give you hand. I will come and learn from you. Hey, my dear wonderful and amazing people. Na so Queen Naomi come dey shower praises, come dey shower praises, come dey shower praises, come dey shower praises. Ah ah. Kabiyesi come dey smile, dey look her. Ah, love is real. Kabiyesi smile. Kabiyesi come dey smile, dey look am, dey smile, dey look am, be small thing o. No be small matter. Na so other Oloris come come out, come dey look dem like this, come dey look dem as if anything happen. E come dey smile. Kabiyesi come dey smile, dey smile. As he come praise am, praise am, shower praises, shower praises, shower praises. As he come shower praises, there is a time, a place he come reach. Kabiyesi no fit control himself o. The man no fit control himself at all. He no fit control himself. Na so, because him be like say him don plan everything wey him go do for Oloris tomorrow wey be Valentine Day. Na so Kabiyesi no fit control himself. No fit control himself at all. Na so he come order the palace guards make dem go im chamber. He come send one of his trusted, the most trusted palace guard, make him go im chamber, go bring a bag wey him prepare for Queen Naomi. As they bring am, he come say make they set am, make they set everything wey dey for that bag. They come set am out. Hey, my dear, Queen Naomi wan go crazy as Kabiyesi come tell am say that him give am 50 million, make him use restock all the, make him put am for him business or whatever that he feels like to use it and do useful thing. Say him trust am, that's the reason why he dey give am that kind of money. Say he knew what she can do, wey be Queen Naomi. Hey, my dear, no be small matter o. No be small matter. Queen Naomi wan go crazy. She come dey shout, "Yay, yay, yay!" She no know where, she no know whether she go dey roll for floor. She no know wetin she go do. My dear wonderful and amazing people o. You know Queen Naomi get boutique wey she dey run. Hey, him tell am say he want that him boutique make him be international. Make him dey run am, as in, make the boutique go to the next level, no be that level wey him Kabiyesi dey see. My dear wonderful and amazing people, no be small matter o. No be small matter. Na so Queen Naomi come dey shout, come tell am say Kabiyesi wetin him do, say him dey shower am with so much love. Kabiyesi come tell am, he come dey tell Kabiyesi say, "Shebi you don restock my boutique before? Shebi you don restock my boutique?" Na so Kabiyesi come tell am say that one na small thing. Say because him dey use this money dey appreciate am for the tolerance, for everything wey him dey pass through for the palace. Hey! My dear wonderful and amazing people, no be small matter o, no be small thing, no be small thing dey shele. Na so Olori Ole TikTok face come change. She come hiss, the hiss wey long. You know, my dear wonderful and amazing people, you people sabi know that kind of hiss. Because you know Ole TikTok dey carry himself say she gallant, she be beautiful lady. Say Kabiyesi no go resist am, Kabiyesi no go do this thing. But no be say you no beauty, you beauty, but at times character dey talk most. Character dey talk loud. As Kabiyesi dey come talk everything, hey! Queen Naomi come dey dance for Kabiyesi for the palace. She come dey dance. She come dey dance, dey sing praises for Kabiyesi. My dear wonderful and amazing people o. Na so the news don start to dey for social media, dey fly like this up and down. As I hear am for the social media space allegedly, I say make I carry it come una domot, make I tori una wetin dey happen, because Valentine don start for Kabiyesi palace. My dear wonderful and amazing people, tomorrow go hot for the palace. Tomorrow no go be small thing for the palace. But make we dey look to know to see wetin Kabiyesi go do for other Oloris, because I know say he no go fit leave them. You know, Kabiyesi na a very nice man, a very wonderful man wey get better heart. Because no be every man go tolerate everything wey dey happen for the palace o. No be every man go tolerate. I dey give Kabiyesi kudos. I dey give am kudos because him be that lion wey Queen Naomi call am, the lion of the lioness, the wise of the wisest, the man, the most, as in, African man wey I know say him get heart. Hey, hey, hey. My dear wonderful and amazing people, na so the news dey fly for social media, no. I say make I carry come una domot, make I tori una, make una follow them dey happy o, because they say that when you are happy with good thing wey happen for somebody, e go come for you. I dey pray make e come for me o, make e come for me o, make e come for me in Jesus name. Amen. Amen. My dear wonderful and amazing people, na so the news dey fly for social media. I say make I carry it come una domot, make I tori una wetin dey happen for Ooni Palace. If you have not subscribed to my YouTube channel, please try to do so for more updates and remain blessed. I greet una according to the time when this video will get to you. Hey, hey, hey. Have a wonderful weekend o. Have a wonderful weekend and wonderful Valentine outing. Take care and God bless. Bye.